Заполошился Павел, штраф наказан Евгений Штыков, номер 42. Шайбу султӥз Артём Зайцев, номер 35. Команда Вавожского района играет в полном составе. За подножку Урмал штраф наказан Василий Макаров, номер 36. Шесть забросал футболке номер 70 команды «Москва» играет в полном составе. Шаги забросал Станислав Утробин, номер 3. За поддержку Соколу Николаю штраф наказан Егор Шипов, номер 27. Шайбу забросил Станислав Утробин, номер 3. Команда «Вавожского района» играет в полном составе. Наказан Тимофей Злобин, номер 70-й. Команда «Прогресс» играет в полном составе. Команда «Вавож» ареназы 3 секундный перерыв.